ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna aserye tayo ita alawas, anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hoy, ampong, napanan ni Viola. Aping awan dito'y balay, kat awan mo't sarak na iji munisipyo ita. Ay kat napan nakidate Taasino kumaday taabaraw amang i-date kan kwa na. Jak amaw. Ha? Jak lakit di itulok ani Alfred nga anak ti kabusor ka. Anya? Ay, unay kakit din ay Marta. Kasta man na ti ibagbagam. Anya ko mati mabalin mo, no ni Alfred ti kayat di anak mo. Kinasaritak idin ni Viola. Ano makinubyaw saan ani Alfred? Tadyak kayat day jay aparakan kwa na. Ha? Agpiang-piang lakit di ti langit, kendaga. Ay, unay kan Marta. Nagalas matan ti panagsarsaritam. Akaslasaan ka bakit? Ada ka dinakam mo. Adda nakam kaw! Dayjay akabusor kaw, ti awan nakam na. Iso nga inton sumangpat ni Viola. Panot putak no asino ti kinadate na. Nay, si kamo day ta sumungad, Mari Sofeng. Ay, huwan, Mari Goreng. Umayak man gumatang itilako ni Mando a karnit manok, taga-dubo ak. Ay, naimbag man tada kwartam. Inikanak ni Alfred iti kwartak, Maray. Isa gumatangak iti sidaan May. Ay, Mari, mano ka diti masusweldo ni Alfred iti van na nga iman maneho na. Diyak amo, Maray. Tadyak mo't damdamagan. Ay, amom kaday. Ibagbagan ni Marta at driver laeng di anak mo. Kat, anya ko mano driver laeng. Nadalos mo't at trabaho day taa. Mas daawak Gap-gapumot laeng ni Marta ditoy. Imay gimatang iti karnet baboy. Kat, anya ko mano imay. Amom kaday, Maray. Kasla kayat na ti agpasikat. Agasam, tadwa a kilo a karnet baboy ti ginatang na dito istor ni Mandaw. Ay, pasikat mo ta talaga day di abakot. Kunamlan baknang. Gimatang pa'y ititinapay anangina Kentay palaman anangina. Nagadun sakit diti kwartana. Ay na Mari Goreng, kung kunana laang nga ado ti kwartana, ngam inut-utang naladay jay, takayat na ti agpasikat. Ha? Wan Maray, anya kumangay mo ti kwartana, pangalaan na ngay kuma. Ay, sabagay anya. Sige, tagumatangak itilako ni Mandaw, akarni ti manok. Wan, sige laan. Hoy, Nana Guring! Itay ka palayang dita sa hangot, istor ko Kahit, maan ano, Anya ayat ti araramidam dito ay. makitugtugawak lang dito'y sangot ti istor mo Ay, Nana, agawid kakit din. Ah, Ang mga noan yala di tamanan ti iwaras mo nga istorya. Kat may raman akmanan. anya kumangay ti iwaras ko nga istorya. Agawid kakit di, taing kaagdalos ijay balayo. Saan aday ta agtugtugaw dito istor ko ti araramidam. Di nakman papanawan. Ay na, am-amu ka, Nana Guring. Napaglan ka, chismosa. Ay, unay kalakit din. Ayaman daw. Agawid akto ka di intun madamdama. Di nakman awagan iti mando, takagurak day ta anagan. Manda ko nam kanyak. Oho! Adula amin nga amaw mantaw. Apay asok katam tipod-pod no anagan mo. Iti saan mo mat anagan. Hay! Makauma ka akapatpatang nana. Agawid kakit din. Taing kaagdigos tapno na bang luka. Di ka agistampay dito istor ko. Agyaman ako, Nay. Tapinat gam ti awis ko amanganta dito'y restaurant, Viola. Awan mat dakas na. Mangantalaan mat.
Naimbag man, tanalagip na ka inawis. Ken, kailiw kan akasarita. Apay ang mailiw ka, kat agkaaruba tamat. Ay, ngamin. Aggin-ginura dananang mo ken nanang ko. Kat saan akayat ni nanang ko, ang makisarsarita kami kada kayo a pamilya. Ay, wan nga ron. Kastamat ni nanang ko. Paritan nag-amakipulapol kada kayo a pamilya. Alakit din. Mangandan. Takalpasan na. Intaman pa'y agpag na ije parke. Ah, sige. Sikat ti makaam mo. Sapay kuma, tasaan ka amataktak? Saan? Awan mo trabaho ita, ta Sabado. Alang rod. Mangantan. Tamapan ta ije parke. Nainbag nga oras yun na Marta. Adda ka di tigayam ko. Awi sa kumatain kami iti karayan. Agpipiknik kami kumaijay. Kadwami dagiti gagayam mi. Ay, saan pa'y asimmang pait? Nagsapa ka no arimwar. Diyak na siputan ti irurwar na. Kastagayam, nana. Sige nga rod, nana. Ay, dayjay a Viola. Nalipatan ng ada piknik mi itang agagayam. Ay aguray kalita. Adda ka di amaw nga agar-aram kin ni Viola. Ibagam kanyak no asinaw. Ha? Kwa, nana? Ni ka di Alfred nga anak ni Bakit Sofeng? Ha? Diyak amo, nana. Awan mat nasasao kanyak ni Viola. Ngamno ni Alfred man bilang. Dakos ka di? Ay saus, pakpakawan. Uray awan manugang ko. No ni Alfred pa'y laang ti makatuluyan ni Viola nga anak ko. Anya? Nagsingpat mat ni Alfred Adapay na talgad at trabaho na. Ta iso mismo ti mangiman maneho iti van na para pasahero. Oray man. Diyak kayat da di alalakay. Kagurak launay. Imala iti inana nga awan manaknakam na. Anya? Iso nga idanon mo dayta kin ni Alfred. Adi nagamden nga armen ti anak ko. Tadyak pulos ipalubaw. Viola, kaano ka di sumbatan nak? Alfred, Sumbatan na kuman no sumbatan ka, kat maaman ni nanang ko akaayan-ayat ka, ang mga nugumura kanyak. Kasta akmat. Numaamuan ni nanang ko akayan ayat ka. Sigurado agumura kanyak. Iso asaan anasayat asumbatan ka. Ang mga no ad-adda nga ginura da nanang ko kan nanang mo. Wan, ngam adda karbanganta nga agayata. Saan nga isuda ti masaknan? No di kat data adwa. Ngam, Alfred, Saan nga isuda ti masaknan ditoy? Viola, no di kat data. ay ayatan kamat Alfred. Day tala ang talikliklikak ti gulo. Awan ti maparnoy agulo no agayan ayat ta. Addamot la ka data dayta, Viola. Alfred, Addaan ta iti bukod anakam. Amutan tinasayaat kandakas. sa bagay, husto ka. No kasta, sungbatan na ka din? Sige, sungbatan kan Alfred. Ngam no mabalin, ilimod ta pay laang ti ayan ayat ta. Liklikan ta ti panagpungtot dagiti inna ta kadata. Wan, kasta ti aramidan ta. Ket agyaman akta sinungbatan naka. Simple akla nga tao. Ngam, napudno akan ka, Viola. Saan kan to asaktan? Ipateg, kan ayatan ka, Viola. Ipatagkan ayatan kamat, Alfred. Sa dino ka diti na panam, tanarabyan ka. Saan ka mo't nagbiyahe? Tawan biyahim ita. Adala importante anapanak, nanang. Alfred, adda ka di panggap mo ang mangaram ka ni Viola. Ha? Apa nadamag mo dayta, nanang? Gapo, tadyak kayat ni Marta nga abalayan. Anya? Kasanon, nuda kami gayam tinaikarikan ni Viola. Ay, sana mabalin anak ko. Diyak kayat ni Marta nga abalayan. Nagalas, ti ugali na. Apay ka di akasta kayo ngamin adwa ka ni Nana Marta.
Anya kadila unay ti pagginginuraan nyo. Basta, diyak kayat ni Marta nga agbalin nga abalayan. Mangkita ka laangan iti sa baling nga armam. Saan ani Viola? Uray pa'y baliktadem ti lubong. No talaga ada kami kan ni Viola tinaikari iti tunggal maysa. Awan mabalin nyo, nanang. Saan kumaanatang ti ulom, Alfred? Uy-uyawon na kadayjay a Marta. Ibagbaga na a driver laang ti trabaho. Nanang, No ti anak na ti makatuluyam. Uy-uyawon na kantaw tong palbiag mo. Anya ti ibagamlita, tayo nayabanak diti paraangan nyo. Awan mo't kit di tinapadag. Amok mo't nga awan pa panam ita. Iso nga in text ka nga umay dito ayan ko. Tagsarsarita ta Kan para manan ka iti linuto ka merienda. Aday tatikan ka nun. Ramanam. Nasum ka talagang agluto iti merienda. Uy, da kayo ka din ka ni Alfred? Ibagaman di pudno? Wen, da kamin. Ngam, ilimod mi paylaang. Uy, amom, awan makuna ka ni Alfred. Nakasingsing pat. Day tamot tinagustuak kan kwa na. Iso asinong bata kon. Agbagay kayo. Ngam ti parikot. Saan nga agkinaawatan dagiti inayo? Wen nga rod. Ay, no apay akastada Ala barang dumtang to ti gundaway nga agkapyada. Sapay ko mata kasta. Maapektaran ti ayan ayat yo ni Alfred. No saan ama ornos ti panaglangan dagiti inayo. Ay, darasan ta ti magna. Tanay, labsan ta day ta paraangan da Marta. Ay, apay aya. Kat lumabas talaang bay. Diyak nga rod kayat amakita ti rupa day di Marta. Ay, agbakwara no kasta amakita ti rupa na. Aya. Ay, unay daytan. Talaga akaguram ni Marta. Ay, kagura ka talaga, Maray. Aday, lumabas tan din na paraangan da. Isumot dyan nakatakdar iti asinag ti masetas. Ay, hindi mo talyawon darasan takit day. Ay, tumok no sa di Amerika ti gurak kenkwana. Anya, Sanjay Amerika. Wan, kasjay katidog ti gurak kenkwana. Diyak kayat amakita ti rupa na. Tatalagang agbakwara. Nanay. Anya ti ban ni kesam dito'y paraangan, Marta. Sa kasla adda kasurun mau. Dayjay man asupeng. Limabas dakin ni Goreng. Kat pulos asaan ati malyaw ni Sufeng. Ket? Nagkuyog dagiti dua. Papananda nga ta. Nagpalaod damay. Amangan numapandama ki birthday. Kasangay ni bakat kikay kait. Anya, nay, apay ngay adinak inimbitaran ni Kikay. Amo namot nga may na, adi kay agkin naawatan kan ni Sofeng. Rumbang asyak ti inimbita ni Kikay. Gapot aggayom kami. Payman, mapanak man, ijay balayda. Anya ti aramidam ijay. Inak maki-birthday Ay, saan nakamat nga inimbita? Ngam apay amapan ka. Di ka kadiagbain? Anya nga iti pagbainak. Gayom ko ni bakat Kikay. Iso nga awan ti rumbang apagbaina. Day, ang damat ni Marta. Isuday jay kasarsarita ni Kikay. Ay, naamukla ang anaimbita ni Marta. Uray sa anak lakuman nga imay. Kahit saan mo atal-talyawin, agawid ak sa laangan. Ay, uwan, agawid ako. Mariguray. Saan? Manganta pa, isakbay nga agawid ta. Ay, nagiimas, nagiti si daon ngayon sa Canada. Ada pa'y cake kan ice cream. Inakla gumatangan iti ice cream kan cake akanak. Sige, umuna ako marigureng. Ay, saan supain? Mga tapay, sakbay nga agawid ta. Ay, unay kalakit din. Aya, saan mo nga italtalak ni Marta? Tapno saan amadadaal ti aldaw mo?
Kasangay mo gayam, Kikay. Ngam dinak man la inimbita. Tanimot sufeng tinimbitam. Sa anak ang nagimbita. Ta saan met adasken nga agimbitaak. Tano kasta nga da okasyon dito'y lugar tayo. Adulat ta ti umay makipangan nga oray sa andaan na imbita. Ha? Kat nasaya atay may ka. Kat sige Intay mga nanta nakasagana mo dagiti makan. Papanawam ni sufeng tapno makapanganak, Kikay. Ha? Agayam ta. Saan ka day? Uy, Nukasta, papanawam ni sufeng. Saan ko ngamin ama enjoy ti mangan no adda dito'y dayja a tao. anya. Papanawam dayja a tao, Kikay. Iti kasta, naragragsak dayto akasangay mo. Anya ti aramidan ni Nana Kikay, itinasao ni Nana Marta ken kuana. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, agin ginura da Nana Marta ken Nana Sufing, ket awan ti agpakumbaba kadakwada. Gapu iti dayta, inlimod da Viola ken Alfred ti ayan ayat da. Taamangan no ad-adda nga agginura dagiti innada. Iti maysa nga aldaw, di maray da Nana Guring ken Nana Sufing iti kasangay ni Nana Kikay. Ket napanmet ni Nana Marta, ket dita, kinid daw na ken ni Nana Kikay, apapanaon na ni Nana Sufing. Ita gagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kat nasaya tain may ka. Kat sige intay mga nanta nakasagana mo dagiti makan. Papanawam ni sufeng tapno makapanganak, Kikay. Ha? Agayam ta, saan ka day? Uwan. Nukasta, papanawam ni sufeng. Saan ko ngamin ma-enjoy ti mangan? No adda dito'y dayja a tao. Anya. Papanawam dayja a tao, Kikay. Iti kasta, naragragsak dayto akasangay mo. Ay, jak maaramid dayta, Marta. No kasta, siyak lang arudan ti pumanaw. Sigay, inakaw. Saan Mabiit laeng, di ka pumanaw. Mangan ka pa'y ken anya kumano adda ni Sofing. Mangan ka latta Papanawam nga rod ni Sufeng. Tadyak kayat amakit kita ti rupa na. Awan basol ni Sofing kanyak. Iso adyak mabalin nga aramiden ti imbagam. No agin-ginura kayo man, saan dak nga iraman? Ay kwa. Adda kayo ditoy, tapno makipagragsak kanyak ita akasangay ko. Saan kat atapno papanawag ti asino man kada kayo? Ay sige. Siyak laangan ti pumanaw. Happy birthday laangan kan ka, Kikay. Ay, pimanaw mo't ni Marta. Kalpasan ang nagsarita na kan ni Kikay. Napanan na nga Nagawid nga Umay kayon, Sofing, Goring. Antay mga nun. Ay, Kikay. Apay apimanaw ni Marta. Ay, jak amukin ko na. Alakit din. Umay kayon ta sumango tayon ijilamisaan. Mangan tayon. Nakasaga na amin ang amakan. Uwan, Kikay.
Ay, happy birthday kan ka. Agyaman nak, Sophie. Sa anak nga graraman, makaramanak iti naimas ataraon. Sa anak nga agtatakon iti sagana ni Kikay. Asino ayat ikapungtot yun, nanang? Dayjay abakit Kikay pinabainan nak ijay kasangay na. Mas pinaburan na ni Sufeng. Anya? Anya ka di tinapasamak, nanang. Ala, agpailit Viola. Mapantagumatang iti agkakaimas amasida. Ice cream ken cake. Agluto ta iti salad ken agaramid ta iti fruit salad. Ha? Agluto ta iti agkakaimas ataraon. Taagayab ta iti umaymangan. Pakita akman dagijay ababakot. Ay, unay kayon ayan, nanang. Asino ka di manan ayat ikagurayo? Dayjay abakot Kikay. Mas pinaburan na ni Sufeng. Kunak apapanawan na ni Sufeng ije birthday na. Ngam di na inaramain. Kat, nasayaat ka di day tasing-asing nyo ni Nana Kikay, nanang. Amuyo no apay asan na atinungpal? Ngamin, saan anain kalintegan? Impagpagapuna ko maiti panagkayim Uray pa'y agpagayam kayo, ta saan nga rod anasaya at tiinsingasing mo kankwana. No inaramid na dayta, di mabainan ni Nana Sufeng. Kasta ti kayat ko ama pasamak. Amabainan dayjay abakbakatan. Anya ka di talaga tipuon kan gapuna akaguram ni Nana Sufeng, nanang. Gapo tadyak magustuhan ti aramid na. Ha? Pasikat abakal. Idi pa'y laakasta. Agginginura kayo. Di kay pa'y agkapya, tapno natalina ay ti panunot yo. Ay, iso ti umay makikapya kanya. Saan asyak ti mapan makikapya kan kwa na? No bilang ta iso ti umay makikapya kada kayo. Awan to ka din ti parikot. Saan kayon to ka din nga agginginura? Basta iso ti umay makikapya kanya. Takayat asawan day ta. Isaw ti adabidot na. Agkapya kayon kanina na Sufeng. Tapno natalina ay ti panunot yu, nanang. Nanang, numabalin ko ma. Ingkay makikapyakan ni Nana Marta. Iti kasta, sumaya at ti panaglangan nyo. Apay, itaan niya agapaw nga inak makikapyakan kwa na. Tapno sumaya at ti panaglangan nyo Ha! No kayat na, iso amismaw ti umay makikapyakan niyak. Da kayo latan ti mapankan kwa na, nanang. Tapno malpasan ti ginura yo. Ay, saan asyak ti agpakumbabakan kwa na? Isaw ti agpakumbabakan niyak. Agkapya kayo kuman adwa, nanang. Aguray ka man. Apay ka di nga ipilit mo nga agkapya kamay. Nanang, Gusto kan samot ngamin ka ni Viola nga anak na. no ibagak akasta. Anya ti makunayo. Ay, pakpakawan! Agarom ka iti sa balay. Diyak kayak nga abalayan ni Marta Alastog. Kasanon, no ni Viola ti kayat ko. Nagado di ta ababalasang. Basta saan nga isaw. Kasanon, no talaga ni Viola ti kayat ko. Ha! Uray lipatan naklaangan nga inam. No isaw ti masawam. Anya? Uy, Viola, puminpintas kamet. Nagpintas na atidog a buok mo. Bagay mo launay. Agyaman nak manda. Kaskan ka, napintas ka latta. Thank you. Gapu iti day nga imbagam. Ilibre ka iti merienda. Agyaman nak. Wan gayam. Nakita kayo ka ni Alfred iti na minsan Nakita kayo ijay ili. Ha? Kwa. Naira nala siguro ang nagkuyog kami. Oy? Saan ka niya aglibak? Amok Da kayon. Ay! Ay! Agbagay kayo adwa. Ay. Oh? Nagatiddugan day ta ahay. Inlimod mi kadagitin naganak kada kami. Nga agayan ayat kami. Manda. Sa bagay, agin ginura dagiti inayo. Day tangarod tiga puna, adi mi kayat amaamuan dati ayan ayat mi ka ni Alfred. Kat anya nga rod ti aramidan nyo? Ilimod mi pay laang ati ayan ayat mi ka ni Alfred.
Ala, makaammo kayo adwa. Ala, mabiit laeng, tailibre ka iti merienda, Viola. Sige, katagyaman na ka. Kalpasan na, lakwan nak to itinabanglo a sabon kan shampoo. Ariglado, Viola. Ni Nana Sufing day tamasabat ko. Pagtimkak man. Naimbag nga orasyon, Nana Sufing. Napintas kayo ita. Ay, talaga mo't anapintasak. Sa anak akas iti inam, alaad. Sa dino ka di tinagapuan nyo, Nana? Anya ko matibibiyang mauno sa dino tinagapwak. Ay, gayam. Kaya't kalaeng apalagipan, Viola. Anya day ta, Nana? Diyak kaya't ngagpaaram ka ni Alfred nga anak ko. Ngamen, diyak kaya't tiinam nga agbalin nga abalayan ko. Sa anak nga agtatakon iti abalayan akas kenkwana. Nana? Sige, inakaon. Katlaglagi pong timbagak. Di mo liplipatan. Win Marta, kasta ti kuna ni Sufeng. Saan nakaakayat nga abalayan? Iso nga ibagam iti anak mo. Adi nagamdan ti agpaaram kan ni Alfred nga anak na. Ay, agraraman mo't day di Sufeng. Jak mo't pagtatakkunan nga abalayan. Saan ama ikaray nga agbalin nga abalayan kaw? Ha? Pagan anok mo't ngay? Pues, detam. Driver lang ti anak na. Idento ta siya. Kat may sa nga empleyado ni Viola iti munisipyo. Ay, kasanon nay. Nuda kayo gayam tinaikari nga agabalayan. Ay, pakpakawan! Saan to ama pasamak ti kasta, goreng? Saan ama ikari ti anak na iti anak kaw? Nagpintas launa iti anak kaw? Kastaya. Di oray idanon mo day taken kwa na. Tatalaga kasta ka ba? Day talagi dandanong ti amaw. Sigay, idanon mo amin kan kwa na dagiti imbagak. Anya ko ma? Marta, bakit? Da kayo kan ni Sufeng, ti pagsasaritaan dagiti kakaaruba. Kahit anya ko ma? Saan ka ka di amabain? Bakit? Awan maday nga ramid kaw ampaw. Kananya ko makanyak. Napuskol ka di at talaga ti rupa, am. Oray, tawan dakas nga aramida. Bay amla ida nga agsasarita. Takas tamot at talaga ti paglaingan dagiti kakaaruba. Ti mangsarsarita iti kaaruba da. Ngem nasaysayaat no agkapya kayon kan ni Sufeng. Tawan mati amok arumbang apagginuraan niyaw. Ay makarengreng kan ampaw. Sumardeng kan. Tamangan no iraman ka aguraal. Marisopeng, saan ka no amay ka rin ni Alfred nga anak mo kan ni Viola, nga anak ni Marta? Ha? Asinaw tinag ko na iti dayta? Ni Marta, mismo. Kuna na nga uray idanon ko ken ka dagit imbagbagana. Oh, di indanon ko. Anya. Ha! Nagalasan ti panagsasauna. Kunamlan asino mo di anak na. Driver la ka no di anak mo. Idinto tamay sa nga empleyado ijay munisipyo di anak na. Oray, driver lang ni Alfred, tado mo ti kwarta nga itid na kanyak. Ay, ibagam kan kwa na, ajak mo't kayat di anak na, para iti anak ko, marigureng. Ha! Nagtaor di anak ko, ni Viola kat imala iti inana alaad. Ay, nagpintas to pa'y ni Viola. Ay, naglaad di pa nagkita, kakasmot lang iti inana, maray. Iso nga idanon mo kan kwa na dayta. Jack, pagtatakkonan ida pamilya. Jack, pagtatakkonan ni Viola akas manugang. Ha! Nagado di tati mas maikaring agbalin a manugang ko saan ani Viola. Bay amaray, taidanon ko day taken ko na. Wen Marta, kastati ko na ni Sufeng. Ado kanu dita tinagpipintas a mabalasan. A mabalain a pagpilyan ni Alfred nga Arman.
Aglastugan day ta Sofeng. Saan na kanaw, apagkatakkunan amanugang jay anak mo, apadam alaad. Na! Katno iso tilaad! Isudang agi na tilaad! Ay, na kayo adwa. Ah, Ay, awan at talaga tilimpyo ti utak na kada kayo. Ay naampaw nga daywan na kami kinigureng! Di ka makibiyang iti saritaan dagiti adanakam na! Anya, Ingka kat agbalseg iti pagtungo! Di ka makibiyang iti saritaan me! ay, si kagureng. ah, Day talagi dandanon ti sarita ti amaw ma. Ala, agawid kan. Kan mabalin ka day. Saan kan nga agidanon iti uray anya asarita kan ni Marta. ha, Ad-adan ti ginura da kan ni Sofeng no kasta. imbaga damot nga idanon ko, di idanon ko. Ah, ay, alakid din. Pumanaw ka ang gureng. Awan maitulong mo iti parikot da Marta kan Sofeng. Di kan makibiyang kadakwada. Tatang, kayat ko ti agabang iti pagnaidan. Iti asidag jay munisipyo a pagpapaayak. Apay, Mabanugak a kanayon, gaputa agin nawidak. Iso nga agabang aklaangan iti asidag ti munisipyo. Adan nakita iti a pagabangak. adda kan kadayta anak ko. Kan may isa, nauma akon iti sa usao dagiti tattao. Dananang kan nana Sofing ti linaon ti bibigda. Ay, wan nga raw anak ko. Kan agraman da kami kan ni Alfred. Mairamanan. Kaguranak ni Nana Sofing. Kat kaguramot ni nanang ni Alfred. Ay, jakman amaw ka dagijay ababaket. Kan may sa, kayat ko ti umadayo ditoy. Gaputa mabain akon kadagiti kakaaruba, tatang. Saan da ka malapdan nanang? Inakagabang ija si dagti munisipyo. Nadalo sa akon ti kwarto a pagyanak ijay. Sana mabalain! Jak kayat nga agabang ka! Anya ti amaw, numapan na kaarman ijay ni Alfred. Anya? Saan ka apalubusan? Kayat yuman wenno saan, agabang ak iti asidag ti munisipyo. Saan dak apakibiyangan iti dayta abanag nanang, gaputa ammok ti pagsaya atak. Nalalaing kan ngam siyak nga inaam! Sige nanang, inakon, saan dak amalapdan iti kayat ko. Tulungan kan amang isimpa kadagiti gamit mo, Viola. Agyaman ak Alfred. Inton bigat pailaan ti biyahek. Iso ang matulungan kay ta. Ay, jak ko makayat ti agyan ditoy. Ngam na uma akon amakangkangag iti chismis, maipapan ka dananang ko kan nanang mo. Nga uray data kat mairamraman pa yan. Wan nga rod. Ngam, anya nga ta no agasawatan. Anya? Agkalaysatan, Viola. Total, awan mat parikot iti ayan ayat ta. Ay ayatan tamat titunggal maysa. Ha? Adamot ten panggedam. Kan uray siya ka. Awan mat parikot iti panagdrive ko. Takukwaktiban nga iman manehok. Adamot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Kasanunusan nga umanugot dagiti innata. Amumat nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. Awan nga ta ti makalapad iti panagkalaysa da Alfred kan Viola. Gagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas. Binagbagaan ni Tata Ampong ni Nana Marta nga asawa na. Asaan ang nasaya at ti aramid da kan ni Nana Sufing nga agginginura. Ngam saan lata adumngag ni Nana Marta iti pamagbaga ti asawa na. Iti may sangal daw. Nagpakada ni Viola iti amana nga agabang laangan daytoy iti asideg ti pagtrab-trabahuan na. Gaputan na uman ang makangkangag iti sarita maipapan iti inana. Insingasing mat ni Alfred nga agkalaysadan kan ni Viola. Ngam nasa ti balasang nga amangan no lapad dagiti innada. Ita gagayam, denggan ti may katlo a serye tayo ita alawas a napaulwan. Talinaay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agkalaysatan, Viola. Total, awan mo't parikot iti ayan ayat ta. Ay ayatan tamat ti tunggal maysa. Ha? At damot tan panggedam. Kan oray siyak. Awan mo't parikot iti panagdrive ko. Taku ko aktiban nga iman manayhok. At damot basit urnong ko. Uray siyak. Adamot basit urnong kon, Alfred. Agkalaysatan. Ngam kasanunusan nga umanugot dagiti innata. Amumot nga ginginura da. Basta agkalaysatan. Kat awan ti makalapad iti dayta. O sige. No dayta ti pangadeng mo. Umanugotak, Alfred. Sige. Asikaswan ta nga rod ti kalaysata. Amom ka di, nanaguring. Awanan dito'y barangay tayo ni Viola. Napanggayam na gabang iji asidag ti trabaho na. Aya! Kasanumat nga men, marengrengan ang makangkangag iti chismis. Nga ura isuda ka ni Alfred, kat nairamanan. Ay, ti kunamkit day. Kayat ni Viola ti agabang. Tapno nawayan ni Alfred amang sarong karken ko, ana. Kat anya kumano kasta, kinapudno na kat agbagay damat, nagpintas ni Viola, kat nagtaarmat ni Alfred. Ah, kayat mo ka di asawain, nga gayan ayat dan. When mat, ay, anya jay sa ludsud mo, nana? Ay, kayat mo asawain. Agayan ayat dagiti dua. Ay, jak amo. Ay, idanon ko na itakan ni Marisofeng. Ay, wan, Sofeng. Agayan ayat gaya menda Alfred kan Viola. Ay, ni man daw abakla tinang ibaga. Anya. Hay, saan ang mabalinday to'y? Jak lakit di kayat nga abalayan day di Marta. Ang kasano no pudno. Ay, jak itulok. Saan ang mabalin? Anya ngay itati aramidam. Awanan ba inday di Abiola? Imbagakan ko na adi nagamdan di agpaaram iti anak ko nga minaramid na? Ay, garanggan diyang day di babae. Imala iti inana. Ay na, Marisofeng. Ingkay di pagabangan ita ni Viola tapag sasawam. Wan, kasta ti aramidag. Ha! Ipilit nakit din ti bagina iti anak ko. Ay, agraraman. Nataor di anak ko, kadyak kayat ni Viola para kenkwana. Nanang, imay kami kan ni Viola. Nakayat mi nga ipakaam mo, nga agkalaysa kamin. Anya! Ha! Pudno gayam nga gayan ayat kayaw? Nanang, Sika, Viola! Saan ka di akinasarita ka iden? Adi mo gamdon di agpaaram ka ni Alfred! Nana? nanang, agkalaysa kamin kan ni Viola. Kayat yuman wano saan. Oray pa'y agkalay sa kayaw! Di kantulat ta kayat amanugang, Viola! Kusilapan kantulat ta! Pabainan kan pagsasawan kantulat ta! Nusyak, umanugutak iti panagkalay sayaw. Gaputawan matirason alapdan kayaw. Agyaman kami, tatang. Jak umanugaw! Hoy, Alfred!
Imbagak kadikan kang armam ni Viola, ha? Saan ka kadi amabaen, ha? Saan ka amay karay para kuana? Nana. Huston nanang, taurayan niya pa iti ibagbagayo. Agkalaysa kamin ka ni Alfred. Ay, sana mabalain! Jack umanugaw! Ala, agkalaysa kayaw na. Si Papalubusak iti panagkalaysayaw. Saan na mabalain? Awan ti maangay akalaysa! Asikaswan yo kit ti kalaysayaw. Maragsakanak. Gapaw iti panagkalaysayaw. Viola, Alfred. Wan tatang, asikasuan min ti panagkalaysami. No agpilit ka makikalaysa iti day talalaki, Viola! Kagura ka aging gat panungpalan! Anya? Ay na, Marta. Unayan ti kasta panunot mo. Panunot ka deti may sanga inadayta. Laglagi pa timbagak, Viola! Guraan ka aging gat panungpalan no makikalaysa ka iti day talalaki! Kasano itanday ta, Viola? Guraan na ka tiinak. Aginggat panungpalan no makikalaysa ka kanyak. Ay na, sa una la day ta Alfred. Ngamin, kagura na lakit nga rod ni nanang mo. Kat ninanang ko, nasakit ti panagsasaunakan ka. Maawatak Alfred. Nairaman tan iti panaginginura da. Alfred, Ngam, kas iti nasaon ni tatang mo. Awan ti asino man ang makalapad iti panagkalaysata. Tawan mo ti rason, tapno malapdan ti kalaysata. ay, kasladyak maaklon ti kastoy Alfred. Viola, Naragragsakak ko ma. No agkapya nga umuna dagitiin nata, sakbay nga agkalaysata. kasanon, no saan dalatang agkapya. Alfred, Kasanon, no manon atawan ti naglabas, kat saan dalatang agkapya. anya nga rod taramidan ta. Viola, ituloy ta nga asikaswan ti kalaysata. Aday ta nga, friend. Nagpintas ka. Bagay mo dito wedding gown mo. Agyaman na klita. Ala, intayon iji simbaan. Agur orayin ti pagluganam a kotse. Agyaman na ken ka ha. Sikat ikadwami ka ni Alfred anangas asikaso iti kalay sami. Wan syempre, agayam ta. Iso asidadaan na katumulong kan ka. Malaintan, ang mga numaladaw ka iti simbaan. Wan kayam. Ngingay nanang mo, talaga ka di apimanaw? Wenlita, jak amo no sa dino tinapanan na. Di na kaya ti dumar ay ti kalay sami. Iso ani anti ason ti mangibagikan kwa na. Imbag day di akasinsin ni nanang taman nakaawat. Kat, sa dino nga rodon ti ayan ita ni nanang mo. Jak amo. Nalabit anapan iti lugar ti kabagyan mi. Ay, oo na yan. Ala, intan, rumuartan di ti balayo. Tapno saan ka amala daw ija simbaan. Ay na. Nagtaera ko niti daytoy asuot ka o Marta. Agsukat kan taintan ni jay simbaan. Sanak amapan! Imbagak daytan kin ni Viola, ngam natangken ti ulo na. Sika tinatangken ti ulo na. Saan ati anak mo? Ala, no di mo kayat ti sumurot ijay simbaan. Siyaklatan ti mapan. Saan ka amapan? Padasem ti mapan ta makaraman ka kanya. Anya saan? Kalay sa ti anak ta, jakit din mapan. Ay, no di ka kat agmauyong. Padasem ti mapan, tagsinatan! Ha, di ureag sinatan no day tate kunam. Total, awan matlat manak na kamaw. Mangibabain ka! Congratulations! Adto yan ti regalo kada kayo adto Ha? Anya day ta regalo, Manda. Ay na friend, kumpleto abado ti baby. Daytan ti regalo kada kayo. Tapno aga na kayo adagos. Anya? Ha? Agyaman kami, Manda. Oy,
may saakto aninang Ala, advance ka matlaunay, Manda. Ay na, ipasakbay kon ang mga numalipatan dag. Di kagdanag, saan da kanto ang malipatan? Ket, naragsak akalay sayo. Sapay kumataag na nayon tiragsak yun. Agyaman kami unay, Manda. Ay, ampaw. Talaga gayam nga awan da Marta kun Sufeng. Ay, saan da talaga adi maray iti kalay sa dagiti anak da? Saan? Ni Sufeng, di na kayat ti dumaray. Ngamen, kung nakano ni Marta... Ay di mo nituloy ti bagam. Diyak kayat ading ginday ta. Kanday tamot talaga ti Sumardengkan ko na ak. Nuday tamat la manarsarita ti aramidem. Agawid ka laangin. Ha? May sakamet anagalas ti ugalim. Day tala agsapsapol iti ichismis mo ti ammom nga ramiden. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Anya itan ti sumaruno a plano yaw. Dito ikayo ka di balay nga agnaad. Saan, tatang? Nagsaritaan mi ka ni Alfred, nga agnaad kami pa lang iti pagababangan mi, ija si dagti trabaho. Ala, da kayo latan ti makaamaw, anak ko. Plano mi amang ipatakdar iti kabukbukudan mi abalay, tatang. Ay nasaanin, anak ko. Adamat tenday to'y balay. Balay mo day to'y. Patarimaan nyo laangan. Palagdaan nyo. Tatang, kagura na kami ni Nanang. Saan ani nanang mo ti panunutem? Tatang, Ala, agnaad kayo pa'y laang iti dagos mo. Ngam inton maornos ton, tilinangan da iti katugangam. Agsubli kayon ton dito'y balay. Ta dito'y kayong agnaed. sige tatang, kasta nga rod ti aramidan mi. Agpakada kamin ka ni Alfred, Nanang. Agnaad kami ijay dagos ko, taas asidag ijay ti trabaho. Sa anak amarigatan akanayon nga agjip iti inaldaw. Ayawan bibiyang kaw. Di oray man saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Anya ko ma. Total, di nakmat ikabkabilangan nga inam. Day talatan kayat mo ti matungtong pal. Saan ko mamatakasta, Nanang? Sukir ka nga inanak. Impilit mo ti kayat mo. Iso nga ita, lipaten nakmatan nga ina. Gaputawan anak kaw, akaskan ka. Uray kasta ti bagbagayo, Nanang. Ina kayo latta. Sapay la kumatagamiris kayo. Ano anyaman ti gurayo iti tunggal maysa iti katugangak. Kat saan da kami nga iraman. Awan dakas nga inaramid mi. Isa saan da kami ko mga iraman aguraan. Ti parikutyo adwa iti katugangak. Urnusan nyo. Ala, pumanaw kayaw. Di kay kayatan ang makita. Sige, Nanang. Agpakada kami. Anya kamatan, Marta. Nagpakada jay anak mo iti nasayaat. Ngam nagalas ti sungbat mo kan kuana. Anya ti basol na kan ka. Gapo kaday, tanakikalay sa kan ni Alfred. Amom matlagayam, ngam damagam pay lang. Makunak ang nagasat ti anak ta. Tani Alfred, tinakiasawaan na. Ngamen, saan akas kada kayo kan ni Sufeng iti ugalay? Anya? Katsak, agyanak matan ije kalapaw ko ije talaw na. Ngamen, uray siyak, mabainak matan iti kinaalas ti ugalay ma. Ha? Makaamukan iti biyag mo, ta makaamuak matan iti biyag kao. Anya nga, Sufeng. Ay, agmay-may sakan dito balayaw. Ta saan mo't nga agaw-awid dito iti anak mo? Ay, wen nga rod. Agmay-may sa akon. Ay, mas napatpatag ni Viola. Ngam si ka nga inana. No apay laang aday di ababa iting kalay sana. Iso nga rod ti ay ayaten namat. Nagado babae ang mabalin na pagpulyan. Ni nga rod Viola ti kayat na. Iso akayat mo man kan saan.
Agabalayan kayon ka ni Marta, akabusor mo. Naga daw ang mabalin kong abalayan. Ngam isupay laang. Win nga raw, Marisofeng. Hey, talaga nga awan mabalin mo. Ngam jak lata maklaon. Jak maklaon nga abalayan kunton ni Marta alastog. Agmay-may sa kamot dito'y balayo, Marta. Saan kanumot nga agaw-awid dito'y balayo nila kay mo? Apay, ada babae na? Anya nga da babae namot nga ibagbagam gureng. Wun tadi nakamot sang putanon ti asawam. Apay ngay. Adda ijay talon. Ijayon kalapaw na amat maturaw. Ay, agpada kayon kan ni Sofeng, agmay-may sa itibiyag. Pinanawan mo't ti anak na. Ha? Di mo man dakdakamatan tinagan da ya bruha. Marurudak lang. Ay, amom kaday, Marta. Ay, kabusor na kaunay ni Sofeng. Kunana, adinalat ta maaklon asika tinagbalin nga abalayan na. Ay, anyagay mo't ti makunamken kwa na. Ha? Ad-adan ajak kayat nga abalayan ni Sufeng. Iso ano mabalain? Jak kayat ngagsabat ti dalan me. Inakman gumatang itibagas ko. Tawan mo't den isaang ko. Adda kwarta. Iso ang magatang ko ti... Ni Sufeng akabusor ko na itamasabat ko. Ha! Kusila pakman tilastog abakat. Ha! Hoy, laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Ladak? Ladak? Padasan nak nga ipungot tasan kang atrasan, laad! Ang pinadas ta! Nuday ta ti kayak mo! Agpinangat nga ta, da Nana Sufeng kan Nana Marta. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagkalaysa da Viola ken Alfred, nga uray agkadkad dagiti innada. Kalpasan ti kalaysada, nagpakadada kadakwada, taijaydan dagos ni Viola nga agnaed, ngem nakangagda iti agkakasakit kadagiti innada. Pinanawan mat ni Tata Ampong ni Nana Marta, gaputan na uman iti ugali na. Kat napanagnaed da ito'y iti kalapaw na, iti talong da. Iti may sangal daw, mapan kumagumatang ni Nana Marta iti bagas na, iti nasabat na ni Nana Sufeng. Makapasair ti balikas da, iti tunggal maysa, kat jarda ti agpinnangat. Itagagayan, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Inakman gumatang iti bagas ko. Tawan mo't isaang ko. Adda kwarta, iso ang magatang ko ti... Ni Sufeng akabusor ko day tamasabat ko. Kusila pakman tilastog abakat. Hoy, laad! Dinakman ko sila panakasta. Anya ti kunam kanyak? Laadak? Ladak? Padasan nak nga ipungot tasan kang atrasan, laad!
Ag pinadastado day tati kayat mo. Wan! Saan ka nga atrasan? Kalbon ka! Anday ko! Anday ko! Tipatong ko! Ang sakit tipatong ko! Di ko naman siguro atrasan ka. Sumardang kayo! Di kay agdinangran! Di ko naman siguro kabaalan na si kabakat. Awan mo't gayam amom. Awanan kay tibaeng! Guston! Sumardang kayon! Tinasayaat! Agsarita kayo adway jay barangay hall! Barangay hall? Wan! Umay kayo! Kuyugan kayo ang mapanijay. Agsarita kayo itisangon ni Kapitan. Kat urnusan nyo ti diyo nagkinaawatan. Tani! Ay! Agdinangran kayo matan! Idarum ka, bruha! Ay, agdarom ka lata, bakit alaan? Tasangon ka! Apay, di ko na atrasan ka? Amuyo, Nana Marta, Nana Sofing, agpada kayo kumaan na pintas, nga uray babakit kayon, ngam naglaad mati ugali yo. Ha? Di yo ibabain dagiti anak yo, babakit kayon, isung aglimpyo kayo kuman, kitap numalpasan day ta asusik yo, ipulong kayo kani Kapitan. Ngamin, saan kayo ang nasaya at nga ehemplo kadagiti ubing kan agtutubo? Hay! Nakababain kayo! Wan, Viola, iso nga imayak dito opisina yo. Ta ipakaamok day ta abanag. Ay, anya mo ton. Umad-adan ti mapaspasama kadananang kunti katugangak. Hay! No nakitam la kumati panagapad da. Impangat ni nanang mo ti abalayan na. Anya? Kat ni met katugangam, pinatin na ni nanang mo. Ay, Kat dayjay, naisaltak ni nanang mo. kat anya ti naramid mo? Imbaga nga agawid dan, kat saan dan nga agapa. Unay matundag iti dua. Nakababayin ti aramid da. Umay ko imbagaken ka, tapno maamuam tinapasamak. Agyamanak iti day nga impakaam mo, manda. Awan anyaman na, Viola. Apay anagawid ka. Anya ti kasapulam dito'y balay? Idinto ta addamatan pag nanaedam? Umay kayo kasarita maipapan iti inaramid yo. Nagapa kayo kanina ng sufing. Aging kat kaano akasta kayo? Aging gaad dumaga kayo? Ha? Jak atrasan day di asufeng. Nanang, bakit kayon? No ar-arigan, umadanin ti apit yo iti daytoy abiyag. Iso ako ma, iti daytoy nabatbati pa'y abiyag yo. Agaramit kayo ket di iti pakaayaywan ti Diyos. Tapno inton sublyan na ti biyag yo, jay to pagaryan na ti pagtungpalan nyo. Anya? Kaano ka pa'y anagbalin amangas kasaba? Saan kayo ngamin amapan makimismisa, nanang? Iso adiyo ammo dagita. Nagadukat nga mo mon. Nanang, tapno maliklikan ti panagapayo ni Nanang Sufing. Nasaysayaat no inkay makikapyaken kwa na. Agsarita kayo anaimbag, no anyaman ti gapuna akasta kayo iti tunggal maysa. Kat no naglastog nga main, kunamlan asino abak nang. No mabalin, kayat mi ni Alfred nga agsasarita tayo. Ay jak kayat. Kasano nga rod ang maurnos day ta aparikot yo, no diyo kayat ti makikapyaken ni Nanang Sufing, nanang. Agpanunot kayo kumaan na imbag. Anya ti aramidon ta, Alfred. Adamot la ka dagiti dua dayta. Isudamot la ang ti makasulbar iti dayta. No apay nga awan agpakumbaba kadakwada. Wen nga rod. Ngam amok, makaamiris dan tumot laeng. Kaano? Intun dumtang ti pan nakaamiris kadakwada Ay, una yan. Babakit da pay mat nga rod. Wen nga rod. Babakit dan. Katrumbang ananakam da kuma. Ngambaliktad met. Taisuda pa'y ti saan ang makaaw-awat. Marta, da magkaw apapaayaban na kayo kano ni Kapitan. Dua kayo kan ni Sufeng. Anya? Apay nga oras siya kat papaayaban na. Jak amu
Basta kasta tinakunan ni Kagawad Mila. Jak kayat timapan. Iti anya aga po. Awan mo ti amok abasol ko iti barangay. Ay, amang ano daytay nagdinamag apa nagpinenget yu kan ni Sofing Amang ano day ka ti makagapaw. Basol ni Sufeng. Isulaang ti paaya banda. Pwera ak. Apay ngamin ang nagpinenget kayo. Iso ti makagapaw. Kat asinong ay tinangabak. Siyak ka. Anya kumangay tilaban kanyak ni Sufeng. Ay, anya nga ti inaramid na kan ka. Awan Saan anak kagaraw idi pinungot ka? Ay, nalalaing ka nga ron ngam isaw. Adayo anya ngay tilaban kanyak ni Sufeng. Awan adayaw nga abaka. Nanang, nagawid taumay kayo kasarita. Maipapan iti panagapayo ken ni katugangak. No dayta ti ibagam, nasaysaya at laangan apumanaw kan. Diyak kayat adenggan ti maipapan iti dayta, gaputa awan basol ko. Awan sa bali ang nagbasol do saan ani Marta Alastog. Agabalayan kayo, nanang. Isu arumbang agkapya kayo kuman. Saan anasaya at ang makitkita dagiti tattao nga agpimpin nangat kayo. Nakababain launay. Ay, awan ti rumbang akabain ko. Da kayo adwa kan ni Nanang Marta tinakababain, nanang. Isung agbalbaliw kayo kuman. Naragragsak tayo mutlaeng. No addat talinaay. Iti puso kan panunot tayo. Ay, jak lakit di kayat ti makikapyakan kwa na. No day tatinas kan aramidan nyo, tapno agkapya kayo. Aramidan nyo, nanang. Da kayo kuman ti agpakumbaba. Kat makikapya kayo kan ni Nanang Marta. Kunakman no saan kan nga agawid dito'y balay ampong. Nga mapay nga daka. Gaputa uray at daak ejay talon. Kat madamag kulat ti aramid yo kan ni Sofeng. Nagapa kayo kanaw. Kat uray kala na isaltak. Kahit anya kumatibibiyang mo. Saan ka day nga da babae akad kadwam ije kalapaw mo? Anya kumatibibiyang mo kanyak ngay. Adda nga ruden babae. Taasino man na tinakadamagam iti dayta. Ni Goreng. Kunana nga da kanukad kadwam a babae ijay talon. Ay, na yan. Awan la ka din ti limpyo ti panunot na kada kayaw. Ala, pumanaw kan. Kat-ingkan ijay kalapaw mo. Tamangan no urayon na kan ti babaem. Ay, ala, makaamo ka man laangain. Ala, agsubli akon ijay talawon. Makaamo kan iti biyagmaw. No talaga, adi mo kayat adumngag iti pamagbaga. Oh, Viola, bakit? Anya ti mapaspasamak kan ka. Maditirusok ko, Alfred. Anya ngamin ayati kinkinan mo. Awan mat. Basta maditirusok ko. Aguray ka. Amangan do aginaw kan. Ha? Wan Viola. Amangan do aginaw kan. Nalabi ta kasta. Gaputa saan akong anagbinulan pay. Ala, agrubwatan. Taing ka agpakita iti doktor. Talaga ang masikuga kon, Alfred. Adain reseta ti Dr. Abitaminak. Naskan agatangan ta. Alfred, kayat ko timangan timangga. Inta gumatang Kasla kayat ko ti agsida iti longganisa. Saan aparikot day ta? Gumatang ta. Kayat ko timangan iti santol, lukban, guyabano kayat ko ti cake. Ha? Uwan, kayat ko timangan kadagita. Ala, intagatangan dagiti amin akayat mo akanan. Oh, da kayo matagita. Viola, Alfred. Unlita, gumatang kami iti prutas. Aginawan ni Viola. Ha?
Ni, kat nagsaya atan. Walita, kat kayat ko nga itimangan iti ado a prutas. Rumbang laeng nasustansya dagiti prutas. Kat kasapulam dagita. Uy, may sakto anina nga. Ariglado, Lita. Unay kan Lita, aginawak pa'y laeng ngam kastan ti bagbagam. Katwan iti kasta, saan nyo amalipatan? Sige, areglado dayta. Kan, imposible mat amalipatan ka, kat gayem ka. Uy, sapay ko mata babae. Ha? Anya? Ay, amam, Sufeng. Damag kaw amasikugan ni Viola. Amam ka di dayta. Anya ko matibibiyang ka no masikugan day dya babae. Nay, adanton apo ko. Ay, awan bibiyang ko dita. Ay, di ka di maragsakan. Tadanton apo ko. Adanton mga awag kan ka ite. Lola. Ay, no isupay mo't lang ti manugang ko, uray awan apok. Ay, kasta nga tamot ti ibaga ni Marta. Anya, Ay, inakman mo't ipadamag kan ni Marta ang masikugan ni Viola. Taamuak man no agpada kayo iti kapanunutan. ay kating kalata, awan bibiyang ko, mariguray. Naglaingan talapayag mo ang makasagap iti damag guray. Ay, ketuan. Nasabat ko nga ron ni Lita. Kat nagdamagakan kwa na may papankan ni Viola. Kat nasauna ang masikugan tigayom na. Kay, Anya nga ti makunam. Awan ka di mat bibiyang mo akas kan ni Sofeng. ayawan bibiyang ko. Ngamen, jak kayat ti puli ni Sufeng ama ilaok iti puli me. Agpada kayo at talaga kan ni Sofeng. Apay Marta, di mo ka di kayat nga danton apom. Ay pumanaw kan guraing. Ah. Jak kayat amangeg dagita nga ibagbagam. Ala, ingkan, tadi ka manaktak iti panagdalos ko dito'y balay me. Kaya't ka kumaakasarita, abalayan Sofeng. Apay, anya ko mati ibagam kanyak. Kundi nakman awagan iti abalayan, tawan abalayan ko. Uray ka di siyak, kat kaguram. Anya nga min ayati ibagam. Ala ibagamaon, tadanas kan apapanak, di ka manaktak. Kidawag kuma, nga agsarita kayo kan ni Marta itinalapat. Pagsaritaan yaw an imbag, no anyaman ti diyo pagkinkin na awatan. Anya, dayta, ti umay mo ibaga? Wain, nga may na. Awan matsabsabali kada kayaw. Agabalayan kayo, mait. Ay, jak amoy ti asawam. Iso ti bagbagaam, saan asyak ampong. Ala, no awanan ti ibagam, mabalin mon ti pumanaw. Ala no diyo kayat ama ornos ti susik yaw kan ni Marta. Ay ket makaamo kayo nga rod Ngem saan da kami ko mga iraman kada Viola kan Alfred akagura. Gaputada kami, limpyaw ti panunot may. Saan kami akas kada kayo kan ni Marta? Anadadailen ti panunot na. Anya, Ala, inakaon Sofeng. Sapay la kuma, tadi mo ikan iti sabali aka ipapanan. Nuapay nga imayak dito'y balayaw. Tasyak, pagsayaatan yo kan ni bakat kau ti ibagbagak. Umay kayo ikan iti kwartayo kan ni tatang, nanang. Ang mga naawanan gastusan nyo. sige lang. Kwartam lata kwartam Viola. Jak pagan ano. Anya? Amok tagsapol iti kabukbukudak a kwarta. Iso ajak kasapulan ti kwartam. Ala, pumanaw kan dito'y balay ko. Anya? Ay nananang, sumardang kayon iti kasta nga ugali yun. Alakit din! Rumwar kan dito'y balay. In kasurutan tay amam nga awan ammuna. Taaddan ijay talon. Ijayon ngagnanaad. Kat addan babae akad kadwa na ijay. Anya? Wen! Adda babae ti amam. Iso ti ingkabagbagaan saan asyak. Tasya, awan dakas nga aramid ko. Limpyo ti panunot ko.
Podno ka diti kunayo nga da babae ni tatang, nanang. No saan ka mamatay? Sige, ingka ijay kalapaw na ijay kataltalunan, taing kaduktalan. Nanang, Ha! Babaero ti amam! Iso alinaksid kon nga asawa! Mamati nga ta ni Viola nga adda babae ti amana. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas. Saan latta masulbar ti panagin-ginura danana suping ken nana Marta. Agingga nga oray kamang ti pamilyada kat ginura dametten. Iti maysang aldaw, simmarong karni Viola ijay balayda. Tapno ikkan na ti inana iti kwarta, apara iti abastuda a naganak na. Ngem saan nga inawat toy baket. Pinagsasawan na paikit di daytoy. Ita gagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Jak pagan ano ti kwartam! Makategedak iti kabukbukudak a kwarta! Nanang, Linaksid kan nga anak, gaputa sukir ka. Linaksid kumeten ni tatang mo kas asawa, gaputa addan babae na. ha? Adda babae akad kadwa na iti kalapaw na ijay talon. Ha! Adda mang mas masahikan kwa na tunggal rabi. Anya? No kayat mo, ingkasurutan ti amam a babae raw. Tapno paneknekam ti imbagak. Addan babae ti amam. Iso nga ita, linaksid kon nga asawa. Kasta ti ko na ni nanang, tatang. Adda ka no babae akad kadwan diti kalapaw yo. Ay, anyan ti panunot ti inam. Kahit namati kamait, Saan matkit di, tatang? saan apudno nga da babae, anak ko. Impadamag ka no ni gureng kenkwana, nga da babae. Kadwak dito italaw na. Kat namati matten ti inam. Takasanaw, kasta ti inam. Sana makaw-awat. Tatang, Ay, jakman amukan kwa na. Nauma akon, anak ko. wan nga ro, tatang. No apay nga itaabakutan. Sa kasta ti ugali na. Saan matasigod a kasta? Un nga raw, anak ko. Makapadismaya. Mangibabain launay. Ngam, ay ayatin nyo kadilat ta ni nanang, tatang? Sana mapukaw dayta, anak ko. Taasawak lakat nga raw. Sa bagay, amukmot anapudno kayo kaninanang. Taoray nagalas ti ugali na. Saan nyo latta nga insukat? Wain, anak ko. Ano saklatan ni nanang mau. Nga uray nagalas ti ugali na. Ay, Marta, rabi imanan, nagmaymaysa ka man na maturog. Nakakaasikamot ngang maymaysa. Awanan ko kwartam, di na kanaw-awitan ti asawam. Kanpimanaw mo ti anak mo. Ay, Marta! Anya na nakaladlad hingit ti biyag mo.
Nakalidlid ay. Ano kang agragsak, Marta? Ay, Marta, aya! Kasi ka pa ay ngagmay maysa. Nay, nakapanimid ka mo dito'y parangan yaw, Marta. Urayin naksamait. Agpatsarming ka di kanyak. Anya, apay kumang urayan ka? Kan agpacharmingakan ka, alaklakayan? Kasanaw kat kaslasak ti urayam. Ay pumanaw kan, masurunak di ta pa nagrup-rupam. Nay, Marta, apay asahanin nga gaw-awi di tabalayo ti asawam. Di na kan samot din kayat. Anya, Kasano nga minaya, kat nakamirug-rug ka lang aro din nakanayawn, kurit-rit pa'y tarupam. anya, Apay ka di asanin nga gawawin nila kay Mau. saan man ano anya lagitan ti damdamagam lakay salday. Ala, ingkakit din. No apay ngamin adim magas kapay laeng dito'y ayan kaw. Nakita ka nga raw da nakapanimid, iso nga inasitgan ka. Napay aya, agur-uray ka di iti mangarum kan ka. Gaputa di na kan sangpetan nila kay Mau. Siya kun Anya, ay, sardengan nakasutilan lakay salday. Taamangan no pagsasawan kapay. Mangangawan ka lang, muta. Apay ti ko na magusto kaya kan ka. Pakpakawan muta. Na, Adayo na pimpintas da di asawa nga mitisi ka. nita, Ay nga mamo mata. Kanayon anak unas da tarupam. Kasla kulduroy. ha? Isu siguro wadi na kansangputan nila kay Mau. Takas tatirupam. Kasla lang aruden kulduroy. Nakamisut kapay. Nita ulitan na. Sige, ingkag sarmeng tapno mapanagnagam ti bagbagak. Anya, Mingmingam nga mintarupam iti sarming Marta. Ket makitam ti pudpud no alangam. uwan nga agpaisaw. Makitak tirupak iti sarmay. Kasla kulduroy nga agpaisaw. Ay, pustaw nila kay salday. Pudnaw dagiti imbagana. Ay, anya matan ti kastoy arupa. Napayakaslan ako nas matan ti rupak. Anya nga tati aramidag. Day, adda tao. Ay, inak man kitaan no asino. Ampaw! Wayne, umay kulayag dagito'y ginatgatang mekan ni Viola aparakan ka. Kompleto dagito'y. Ha? Alan aglisi ka di tari daw. Tayo nagko dagito'y ginatgatang may. Nay, awan mat amin nandito'y kusina, Marta. Kaya't nakadi asawain. Ano saan kami agimatang ken ni Viola iti abastaom? Saan kan amangan? Mga anak ka, apay kit dinasaan. Anya amangan ka? Awan to pa yan bagas mau. Awan amin nandito'y kusina. Agraman asin kan mantika. Amin kat awan. Inak to gumatang Ayan ti igatang mau. Adda nga rod kwartam. Ada! No adda. Di gimatang ka kuman iti abastaom. Ay, day tanto kat nga main. Tanag nga to ti pride mau abakait. Anya pride? Ik-ikan na ka ni Viola iti kwarta. Hangam, di mo kano kayat. Kat pinagsasawampay kit day. Ha? Ganabon na. Sukir mo't ita. Ay na, Marta. Agbalbaliw kan. Ingka makimisa. Tapno malawlawagaan. Day tanagalaas a panunot mau. Good morning, Marta. Aday bagakan ka, Naimbag ta nakita ka dito'y parangan niya.
Pumanaw kan dito'y paraangan may, nusutilon nakmanan. Saan ka kasapulan? Madadaon laang tagsapak no si kati makikita. Adda nga rod ibaga. Anya dayta? Agkasapulan dagiti amok iti aglaba. Ingkaglaba. Tapno adda kwarta mapagpaparlor mo. Ha? Tanwad danton swildom. Ingkagpaparlor. Tapno pumintas ka, Marta. Tanay, kuritritin tarupam. Mangrugi ka manan lakay salday. Di mo ulit-ulitin dayta. Taamangan no anya ti maaramid ko kan ka. Alakit din. Ingkanto ni di balay dagiti amok. Damam Feli kan Sir Jerry. Manaw ti sweldo ijay. Saan da na imot? Isuamapan kaitan, tayong kaaglaba. Binilinak ni Ma'am Feli agsapulak iti aglaba. Ngamin, agsaksak iti tagalabada. Sigay, kayat ko launay. Mala, inta nga ruda, inta na. Inak matagdalos iti hardinda. Anya, si kati hardinero da. Katuan. Intaan, Marta. Tapno ito nagswildo ka, ingkagpaparlaur, ah? Anya, Wen, agpapintas ka. Tapasig ako ret-ret tarupam. Mukasta na kaya tiyo ti aglaba? sir, tapno adda kwartak apagpaparlor ko. Tagkurkuret-ret kanon ti rupak ko na nila kay salday. Ha? Kaslapod no dagiti imbaga na, sir. Iso apang nga asim taawatin na kuma. Kasday na talaga ni Tata Saldi. Nasutil. Huwag nga rod, sir. Ang masakabay na, urayin nyo tinsagana ni Feli a merinda. Ag merinda kayo pa, tapno di kay mabisinan ng aglaba. Huwag, sir, kat agyaman na. Nagsayatan? Nagimas to Diyos. Salday, nabayag kan samot dito'y ngagpapaay. Wait. Amum ka day. Ajak pulos nang ngag anagapadag iti amaw. Aya, Kanayon da naragsak. Ket di na magkuno apay. anya kano ti rason akanayon da naragsa. Adda kano talinaay iti puso da. Anya? Talinaay? Wen. Adda kano ngamin ayat iti puso da. Isu natalinaay ti panaglangin da nga agasawa. Ha? Awan ti gura iti kaungganda. Isu kanayon da nakaisam. Saan da akasken ka? Kanayon ka nakamirugrog. Sakit na kunspay tarupam. Anya? Isu atuladam ida, Marta. Iti kasta, mapunas ti kuretret di tarupam. Kitain ako. Nakaragragsakak. Awang kapapa. Naglaing kanto pa'y amang sutail. Ang mamum ka day, Marta. Amin nga imbagakin kakat pudno. Sa nagaputa sutilak, ngam pudno amin nga imbagak. Akastay, kuretret tarupam. Puno launay. Anya? Amum ka dino apay. Ngamin, kanayon ka nga agung-unget. Kanayon ka na kamisuot. Di mo amo ti umisem. Di mo amo ti agkatawa. Ngamin, gura ti adda ti takaunggam. Nalpasan ti panaglabak, Ma'am Filay. Na maganda pa yan, Nakupin ko pa yan. Agyaman nana. No kayat mo, inaldaw kayo nga umay dito'y balay. Tada kayo laangan ti tagaluto. Ngamin, nagadutar aramidag. Ay uwan ma'am. Ay na, agyaman unay no kasta. Sige, Nana Marta. Agyaman mo, tayo manugot kayo. Ikan kayo laangan iti binulan asweldo yo. Tada kayon ti tagalaba, kan tagaluto. No kasta. Ay katagyaman unay, Ma'am Fele. Saan kayo pa'y ngarod ang pumanaw, Nana? Tada kayo ti agluto para iti pangaldaw. Ay uwan, Ma'am. Sa dino tinagapwa, Marta. Di ka nasangpatan dito'y balay. Napanak naglaba ijay balay da, Ma'am Fele. Kat inikanak iti tangdan ka. Imbag man, tada nagtalagkan ka. E dinto tasaan mat ama pagpiaran tarupam.
Oho, agpada kayo lakin nila kay saldi iti bagbaga. Ay, ne. Hanya ngay day tay gemaw. Kasla na Diyosan matabas-basaan. Wan, intad ni Sir Jeray. Kuna naasakbay ang maturugak, basa kanaw. Sa nabalay, tasaan mat nga English, ta iloko may. Nasayaat Ala, basaem nga raw. Kalpasad na, ibinglay munto kanyak, noan niya tinaawatam iti binasam. Anya? Ala, agsubli akon ijay kalapaw. Imayak lang ang ala iti kamisitak. Sige, inakaon, Marta. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Nana Sofing. Damag ko nga agkasapulan kayo iti para laba, Barok. Mabalin ka diti agaplay. Ha? Agaplay kayo para laba? Kumaa no awatan dak, Barok. Sige, Anana. Ado ti mabalin yung aramidan dito'y balay. Mabalin nyo ti agdalos, kenda dumapay. Agyamanak nga rod no kasta, Barok. Kaano akadi amang rugay? Mabalin yung timang rugi inton bigat, Nana. Ay, agyaman ako, Nay Barok. Kayat ko ti maaddaan iti kabukbukodak a kwarta. Tapno sa anak akanayon amang namnama iti anak ko. Sige, Nana. Awan parikot. Mangrugi kayo inton bigat. Sigurado ka kadila kay? Inawat mo ni Nana Sofing? Wen bakit? Kaasimet. Kaya't nakano ti madan iti kabukbukodan na kwarta. Damag ko nga agin-ginura dakin ni Nana Marta. Kasano daytan? Wen kano nga rod, nasaw dayta kanyak ni Tata Saldi. Ang aman niya ti amom, nga amangan no data ti makapagkapya kadakwada. Kasano? Anya ti serbi ti kanayon tayo apan nakimisa sa nga pamilya ngay, no saan ta nga ibinglay kadakwada dagiti nadadal tayo. Sa bagay lakay. Ala, si kangarod ti makaam mo. Am kaklaang nga agapa da dito'y balay. Takanayon da kanong amin nga agapa. Mabali na may sa daytoy awagas, tapnog kapyadan. Sige lakay, nasaya at nga rod no kasta. Barang iti kaadada dito'y balay, kat ininot ti panagkapyada. Sakbay amaturo ka. Pasaak man daytoy iluko amagasin nga inted da Mamfele kan Sir Jerry. Ulitak man abasaan daytoy nakasurat. Takas ladyak na awatan itay. Tigura kat mangipaay iti riribo iti panunot kan kaungkan. Ti ayat kat mangipaay iti talinaay iti biyag. Na, kasla paspasagitan nak da ito'y amagasin. Kasla siyak tidakdakamatan na. Anya ti kukuam dito'y balay da Sir Jerry kan Mamfelay, bakat suping alastog. Apeng adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak lastog abakal. Ay awan bibiyang mo no addaak ditoy. Sika, anya ti kukuam ditoy. Mala, agawid kan. Awan karbagam nga umadak ditoy. Adda nga awan karbangam nga umadak ditoy. Dito. Iso anasay-saya at Oh! mga gawid kan. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarabay.
ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, a napaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naa, anya ti dito'y balay da Sir Jerry kan Ma'am Fele. Bakit sofing alastog? Apay nga adda ka dito'y lastog abakal. Sika ti pagdamdamagak, lastog, abakal. Ay awan bibiyang mo na adda dito'y. Sika, anya ti kukuam dito'y. Ala, agawid kan, awan karbangam nga umadak dito'y. Ad-adda nga awan karbangam nga umadak dito'y. Iso anasay saya at no agawid kan. Ay. Abay ka di nga gapapa kayo. Awang ka di babay niyo? Ah, Ada kayo dito parangan ti balay dagiti amo tayo. amo tayaw. Wayne, amo tayo. Wanya, diyon kaya tiyag trabaho? Sapay nagdakal ti sweldo dito. Nang runa kat sana naimot dasar kan, ma'am. No siyak, akad kayat ka. Siyak ti mo na. Iso asyak tag batay. Day takasufeng ti pumanaw. Na, naglastog kan. Asino ka kumaamang ibaga a pumanawak. Awan ti pumanaw kada kayaw. Binilindak dasar kan, ma'am. Asya kun ti makam mo kada kayo dito'y balayda. Mala, intayon, tamang rugi kayo ngagtrabaho. Anya ngay ti trabaho o klakay salday. Aglaba kayo adwa. Ngamin, nagadaw ti lalabaan yaw. Sige, aglaba kayo. Nagadaw ti lalabaan yaw. Kurtina, ulays, ap-ap ti tugaw, kanda dumapay. Hay! Nagado ti babalin ko akadwa nga aglaba. Ngam apay aday talastog pay abakal. Sika ati lastog, bro ha? Agulimag kayo. Intun kuen. Armin kayo adwa. Anya? Oo. Agang angawak lang. Ang mga nukunayo a seryoso ak. Never. Na, Malakit din. Mangrugi kayo nga aglaba. lakay salday. Agdalusak laangan di tabalay da bamfilay. Sana mabalain. Aglaba kayo adwa. Kasta ti aramidan nyo itangal daw. Ang mga nudyak mayulo ti aglaba. Tadyak magustuhan day takadwa. Naad-adan kanyak ah. Aglaba kayo kitdain. Di uray saan kayo nga agsarsarita no isaw. Tinapatag. Aglaba kayo. Kat kabayatan ti panaglabayaw. Agam amiris kayon. Anya kumangay ti amirisa. Ni bakit suping alastog ati agamirais. Dayto iti amirisan nyo adwa. Denggan nyo ah. No ipulang yon ti biyag yon dito'y rabaw ti daga. Sa dino nga tati pagturungan nyo, ah? Iti nga taayan ni Satanas, wenno iti ayan ni Apo Diyos. Ha? Tasyak, pinanunot kong dayta. Tauray sutilak no daduma, ang nasaya at ti panag puspusok. Awan ti kagura ka tao. Amok ti mamakawan iti nakabasol kanya. Kan amok ti agkid daw kini Apo Diyos iti pamakawan. No, nagbasula. Anya? Iso akabayatan ti panaglabayaw. Agamiris kayo. Amirisen nyo ana imbag ti imbaga. Dayjay ni Sufeng. Ag isamsampayan kadagiti linaban na. Ay, saan maikat iti panunot ko tinasao itay nila kay Salde? No sa dino ti pagturunga. No ijay nga taayan ni Satanas. Wano ijay ayan ni Apo Diyos. Ay, jaklakit di kayat ijay ayan ni Satanas. Ay, wan kayam. Malagip ko tinabasak idirabe. At ti ayat, ipaay na ti talinaay iti puso kan panunot. Kat tigura, ipaay na tiriribok iti panunot. Sufeng, anya nga tanga agpaiso no agkapyatan. Anya? Siyak ka di ti kasasaom. Wun, sikat ikasasao.
Anya nga ta, no agkapyatan. Ha? Naamiris ko itay laeng. Akasla naragragsak nga agpaysaw no agkapyatan. Anya? Iso apadasan taman nga agpayso ti agkapya. Agpinakawantan, sufeng. Ay, makabanog ti aglaba. Aginanataman pa'y sufeng. Noon nakalabata mo ten. Day tantulaangan agakas ti aramiden ta inton mamagaanda. Ay, nasaya at mo ta adda damang feli apakilabaan ta. Tapno adda sarili ta kwarta. Isumot. Nay, nakatugaw kayo matado Agsasalita kayo? One mate. Apay, nagkapya kayo? Tadi kayo matagapapan? Wan, nagkapya kamain. Nagbiitan? Nagkapya kayo adagaws? Kasano na pasamak na ita? Kuna ni Marta, ngagkapya kami kanon. Tapno adda talina ay iti panunot kan puso may. Ay kat mayat Aguray kayo. Damagan kayo man. Anya ka di ayat ipagapapaan yaw. Nagginuraan yaw. Nalastog ngamin ti panagkita kan ni Marta. Iso akanayon ko akasuron. Kasla kanayon nakapasikatan. Uray si kasufeng. Naglastog ti panagkitaken ka. Akas kalabak nang. Iso masursurunak no kasta makitkita ka. Kasta gayam tiga po na. Wen, salday. Hinggam idi ko na ni Marta nga agkapya kami kano. Di wen ko nakmeten Tapod nomat ngamin nga awan talina ay ti puso. Kat ita, kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Uray siya. Kaslaada na parot asiit iti kaunggak. Kat ita, nabang ara na kaun. Gaputa nagpinakawan kamay. Maragsakan kami nga agasawa. Gapo itinakita mi kada kayo adwa. Nana Marta, ken Nana Sofing. Nagkapya kayo gaya man. Napintas adang magdayta. Wan, Ma'am Feli. Nasayat launay. Isungay ta. Ad-addamanan akayat mi nga ituloy yo ti agtrabaho dito'y balay mi. Noon niya ladita na trabaho, ti aramidan nyo dito Aglaba, agdalos, ken aminan. Da kayon adwa ti makaammo. Ay agyaman kami no kasta, Ma'am, Sir. Maragsakan kami para kada kayo adwa. Malagip ko jay inted mo kanyak amagasen, Sir Jerry. Mhm. Binasbasak day jay. Kadyak malipatan. Day tatimay saan ng lukat itinakulaapan a panunot kaw. Iso asya kunti masidag kin ni Sufeng, tapno agkapya kamay. Maragsakan ak iti daytang imbagam, Nana. Ala, ituloy yo ti agbalbaliw. Ituloy yo ti panagkapyayo. Tapno natalinaay ti biyagyo. Kasta ti kayat ti Diyos. Tinatalinaay kumatibiyag tayo, gaputa awan kagura tayo. Imayak dito'y kalapaw mo, ta kumustaan ka, ampong. Ang mga nudi kamot makaluto iti kanam, gapo iti trabahom iti talon mo. Gimatang akon iti naluto asidaan, tadanggayan ka amangan. Kaslada madlaw ko Ngaan niya, Nagbalbaliw ka kadain? Tasaan ka matan nga agong ungayt? Maikawa aksa tapno amom, nagkapya kamin kini Sufeng. Friend kami itan. Ha? Agpaiso kaday, Marta? Wun ampong. Friend kami kini Abalayan Sufeng. Sigurado ka, Marta? Nagkapya kayon kani Abalayan Sofeng? Wun lakay. Isungarod nga imayak dito'y kalapaw mo dito'y talon. Ta ipakaamukan ka. Di nasaya at launay. Ala, tangay pangaldawan. Agsangot amangan. Gimatangak itimakan ijay kantina ni Layla. Naimas asidaan ti ginatangkap. Ala nasaya at launay.
Agsango taman kit di amangan. Ngamen, nabayag adita nagsango amangan. Ay, katun bakit? Tulungan ka na mangisagana iti plataw. Ay, Marta. Nakaisem ka ba't ngagkarkaray dito'y paraangan da Ma'am Feli? Una, Kasta Agminaren ti basit apintas di tarupa, Marta. na, basit apintas. Mangsutil ka man nga tan, lakay salde. Ang angawan ka kadilaeng. Di naksingaan iti pa nagtrabaho, lakay salday. Ay, wait. Sige nga raw. Panawan kan di tao, ita mapanak ija ayan ni Sofeng. Wan, ingkalaang, aday jay salas, agpumpunas iti tugaw. Maragsa ka na, kaputasaan kayo akas iti sigod, nanang. Makita kung tiisam di tarupa yo. Huwag nga raw, anak ka. Naragsakak maut para kan kuana. Kamaudyanan na. Imisem matlaangan ti inam. Saanin na nakamirogrog akanayaw na. Wan, sa bali akitan. Kan nagkapya kamin kin ni Sufing. Dayta tinang palagan itiriknak. Nagsaya atan, nanang? Kahit, anya nga iti mapaliiw mo iti bagim, bakit? Adda ka di, talinaay di tapuso kan panunot mau? Wan limag antiriknak. Nakalaglagan lakay. Ala, bakit? Tapno ka na yun ang natalinaay ti panunot kan riknam. Ituloy mau ti makikapya kan ni abalayan Sofeng. Oh, agmerienda ta pa'y Marta. Indagasako nila kay Salde iti meriendaan na. Una, Sufeng, napanunot ko ti mangangay iti basitla ang aparambak ijay balay. Kat siyempre, umay kayo kin ni Alfred. Apay, kasangay mo? Saan? Ngam kayat kung agsasango tayo amangan. Kastanda ti panagkapyata. Ha? Aywan Sige, ibagak ka ni Alfred ta tumulong kami iti gastos. Saanen? Da kami latan ti aggastos. Ay saan man, tumulong kami ka ni Alfred. Kat nasaya at launay ta napanunot mo dayta. Tapno maipakita ta kadagiti kakaruba ang nagkapyatan. Wen Feli, nasken a dumaraay tanto iti dayta apasken da na Marta ken na Sufing. Tumulong tayo ti gastos. Kastanda ti kinaragsakta. Gapo ta nagkapyadan. Sige lang ay, no day tati ko nam. Agyaman kami no kasta, ma'am, sir. Agyaman kami unay, sir, ma'am. Sige, da kami ti makaamu iti lechon. Ha? Lechon? Wen nana. Ay na. Maragsakan nak, sir. Agyaman kami unay. Pagyamanan mi unay, sir, ma'am. Makaamu akmeten iti salad ken cake. Nay, bimasitan ti kuritret di tarupa, Marta. Pimintas ka mo't basit. Anya? Amom no abay. Ngamen, nakaisem ka itan. Aya. Oo, makitam. Pimintas ka, Marta. Gaputan nagkatawa ka. Ay nalakay salday. Mangrugi ka man na namang sutel. Ay, saan man? Ibagbagak lang ti puno, Marta. Malakit din. No di ka pa'y nangan. Ingka sumango iti lamisaan. Tamangan kamutag. Kita ang dananang ko kananang mo. Nagsangudan ijay lamisaan. Naragsakda. Itay pa'y amoy buya at ida, Alfred. Kasla imposible ti panagkapyada. Awan imposible iti dayta abana, Viola. Agpada daan nagpakumbaba iti tunggal maysa. Iswa dayta, naragsak daytan. Buwan nga rod lakay. Naragsakdan adwa. Makita ti ragsak iti rupada. Itatanalpasan ti pasken. Kayat mi ken ni Viola nga agsasarita tayo. Kaya't mi, ti agyaman kada kayo, nanang.
Kananang Marta, gapo iti panagkapyayo, kat sapay la kumatang tultuloy yan dayta. Mas naragragsak ti pamilya tayaw, nuawan ti apa. Wen, ikarik. Saan kun agurguraan ni Sofing? Tanalawlawaganan ti panunot ka. Uray siyak, saan kumaten agurguraan ni Marta? Ngamin, natalina ayan ti panunot kan pusok. Iso ajak kayaten ang maulit ti napalabas. Maragsakan kami unay. Kan kayat ko ti agkid daw kada kayo, Alfred, Viola, iti pamakawan. Pakawanen dak iti naglabas. Gaputa oray da kayo kat inraman ko aginura. Agpapan kanya. Inraman kayo aginura. Uray sika ampaong. Ginura ka mat. Kat agkidawak mat iti pamakawan yaw. Saan yun apanunutan dayta? Tinapatag, kat nagbalbaliw kayawn. Naragsak tayon. Kat agpapada tayo anatalina ay ti panunot kan puso tayo, gapo iti panagkapyayo. Nanang, kan nanang Sophie. Alfred, aganagagsan. Alfred, agring ka! Alfred! Viola, Ko, ipan na ko na sa hospital. Aganagakon. sige, mapantan ni di ospital. Lalaki ti anak ta, Viola. Kita mo, nakaturog latta. Owen, Alfred. Lalaki ti anak ta. Addan junior ko. Si Kalata ti makaammo. Nagluto kami kin ni Abalayan Sofing iti naimas ataraon. Kas panang welcome tayo kin ni baby. Pasig a naiimas ti linuto, may. Wen nagparti akmat iti manok atarakan ko. Para ka ni Viola nga agtanggad. Agyaman ha, tatang. Da kami ti makaamu iti apo may. Da kami ti agaw awer. Ag tinulong kami adwa. Da kami ti para awer ken para laba. Agyaman kami unay. Ala, isagana yung tilamisaan. Taagsasangot tayo amangan. Kas panang welcome tayo ken ni Baby Alfred Jr. Ayun. Ay, agyaman tayo iti Diyos. Gapaw iti talinaay nga impaay na kada tayo asa nga pamilya. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Talinaay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.